Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi dengan saya. Di video kali ini saya akan membuatkan tutorial, yaitu cara mengganti SSD port kedua pada laptop Asus. Nah, laptop Asus ini tipe X47MA. Nah, jadi laptop Asus ini memiliki kendala yang pertama yaitu lemot, terus keyboardnya. Dan untuk keyboardnya sudah saya sediakan ya, yang baru. Dan juga untuk SSD-nya saya menggunakan dari SSD Team Group, yaitu kapasitasnya 256 GB. Nah, sebelum melanjutkan ke tahap tutorialnya, jangan lupa untuk subscribe channel ini dengan klik like, subscribe, dan juga share. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Nah guys, sekarang saya akan membuka bautnya pada laptop ini terlebih dahulu. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Setelah baut terlepas, saya akan mencoba membuka cover bagian bawahnya menggunakan obeng-epeng agar tidak terjadinya racetan. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Nah, ini dia untuk bagian dalaman keyboardnya. Untuk HDD-nya ada di sebelah sini, dan untuk RAM-nya ada di bagian bawah. Nanti saya akan buka. Sebelum mengganti HDD-nya dengan SSD, saya akan mengganti keyboardnya terlebih dahulu karena keyboardnya yang sudah error. Nah, sebelumnya keyboardnya ini sudah saya buka pada casingnya karena prosesnya yang lama, jadi tidak saya videokan. Nah, berhubung saya tidak ada alat untuk memasang keyboardnya kembali, jadi saya akan mengakalinya dengan lakban kain hitam ini dengan menempelkannya diisi pada keyboard. Dan untuk keyboardnya sudah saya beli. Oke, langsung saja saya eksekusi. Oke, sekarang keyboardnya sudah terpasang. Selanjutnya saya akan mengganti HDD-nya dengan SSD. Untuk kapasitas HDD-nya yaitu 500 GB dengan merek Toshiba. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
Oke, tahap terakhir yaitu penggantian pasta prosesornya. Sebelumnya saya akan membuka terlebih dahulu untuk baut-baut yang terpasang di bagian sisi pada motherboardnya. Nah, ini dia tampilan dekat dari motherboardnya. Dan untuk RAM-nya, tadi sudah saya bilang ada di bagian bawah. RAM-nya yaitu merek Apache dengan kapasitas 4 GB, kecepatan 2400 MHz. Selanjutnya untuk pasta yang saya gunakan yaitu adalah Arctic MX4. Nah guys, ini di laptopnya sudah selesai saya install. Berikut juga dengan aplikasi-aplikasi sesuai permintaan. Dan untuk kecepatan baca dan tulisnya, yaitu baca sekitar 545,21 dan untuk tulisnya 475,04. Nah ini untuk kecepatan. Untuk kecepatan seperti ini cukup lumayan, khususnya untuk pelajar dan juga mahasiswa, yang mana bisa membantu produktivitas bisa lebih cepat lagi. Dan untuk spesifikasi pada laptop ini, device-nya yaitu menggunakan prosesor Intel Celeron N4000 dengan kecepatan 1,1 GHz dan untuk RAM-nya yaitu 4 GB. Selanjutnya untuk Windows-nya tadi ya, Windows 10 Single Language. Nah guys, mungkin hanya sampai di sini untuk video tutorialnya. Sampai jumpa di next video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.